si dak la pokado kawe la karbira do an phan dak la punili tu mahin pen dak la kardom pajir lo la pen dak pini dak la pherangke dak apitung dak kado kawe phanta pini dak la punili tum nang chopa ting pen nang chitong duna pot dak la pokado kawe phanta dak la churo par lo dak pini dak nilitum dak la pherangke mai dak la ke phanang athe bangke dak la punili tum pini la pulongri dak kreisi dak la pu angtan ke do dak ke se do an dak nilitum dak la jingrum pet pen dak la punilitum dak la pherangke mai dak ke pha dak la pu athepi bangke dak la pu ke se ka jingrum alam henlo dak la puilitum dak la aprang men dak la thek pon long lo dak la 2009 2010 aning kan hujitame dak la jiji ke se hin pen sitame dak la ke se dak la chingrum nang ji pu dak la ko ani dak la klem pon lo dak la aprang huta klem pon lo la pen non anta dak la klem pon bom lang la pen mo dak la ke bang jilang ani sitame dak la ke se chingrum retik dak la punilitum dak la soka che song bangke dak la bange dak la pado pon thorji la si 2009 2010 aning kan hut pen klem pon bom wang bom dak la work pit sita dak la ke se chingrum hin bang chunche det asong se tek dam long lo la si puthot dak chu dak la april chiklo sita me dak la punili tum dak la angtan ke do an dak la pulong dikre si dak ke se do an dak la jasemen pe dak la jiji ke se la punogao ke se lamding ke se bokagat ke se la pen hojai ke se la pen shillong ke se la pen dibrugor la pen jorhat la pen tejpur ke se la punili tum khado kawe la chingrum at pensi chu april chiklo sita me dak la conclave pon lo dak khula so dak conclave uta dak lapu kese dak an dak lapu aroge to mane dak niltum kado kabe phanda dak chophalo dak khula so dak lapu chingwai chingsai pen isi lapu kache don pen isi lapu kachingru matawar dak thoponang pu dak lapu phijeta dak khula so hud dak lapu inglong pho tum chonang chitong don lapen kaprek dak la kaprek dak lapu aroge ese tum dak lapu nang chitong don da joine dak khula so hud lapu chingwai chingsai pon long le daklo la si dak lapu phijeta dak la punilitum dak la puning bi pon pe dak la chingrum dak la chisong bang dak la punilitum la ington mon pe la si dak la pini dak la chan dan mon jelam mang la pu hen lo dak la hok kwet dak la karbi khai tum dak la kisung dok piklang hemprek pen chinglok don dak la pjr pen chinglok la pen border issue pen chinglok dak la kaprek dak la issue dak ke dak la pu dok piklang la si dak la ke se chingrum te jok dak la karbiarat dak la aja kong la jum he ka song si la tek nam long lo dak la puilitum dak la karbi dak khai tum dak an si dak la jakong ke doma hula bang itum me thang la dak la chichini da song si la itum la tek dam long lo la si dak la suaki sung mang ke dak la karbi long ke do karbiara chot takali dala angtan loga charle dam karbi usomar pen chinglok dala karbiang long arlo dala college long charle voy dak students tum anta he dala kese chingrum dak la kese chingrum da joine dak la kwan dala kisung dak phopon lo la si dak la punili tu mahin pen dak la kamatha pon ge la hen lo dak la pu hemplek long le aprang chat le long le aprang dak la kese ka chingrum hen lo ili tum first solution pu dak la punili tu mathalam la si dak la pu karbia khai la pu aja dak kisung long noi dak la kese tum si la pu arjab dun dak la pu karjab dun ji bang ta tum sinang kerai dun ji bang pina pot la si dak la kese ka chingrum long si li tum aprang ala dak la pu adi pi ponang ji la pen dak la pu kese ka chingrum long si dak la pu ni li tum ta la so ka che song long ke tu thip ji la si non la pu non ason thot dak la pu kisung wang bom jilang itum dak la karbia khai long dak la pjr long dak la pu isidim long chok la pen pu thot aro dak kaprek dak la pu kisung dak la pu wang bom jilang la si dak la party ke wang bom po dam bom pu la pen dak la government ta wang bom po dam bom pu dak party ke dak pen ap te hamang dal pam hang pathik mi dak pen ap dik sita he non kimi party ta henang dak wang pu dam pu la pen dak la government ta he dak la pu ningkan pho pi dak la pu chelar we pu dak la pu wa phit sita dak la karbi khai ke la pu deng wer nang ji dak la karbi khai ke mu dak la pu sing ning pi the la pu ru tik dak la karbi khai ke dak la pu intang kring pen dak la pu donun thek nang ji pu la si lai itu ma khai phan dak la pu nang ke rai ji pu lo te dak la ke se han lo pu sini le to ma tha la si dak la khai pan la dak la pu thir klong pen dak la pu ke rai don wer ji ke dak la ke se han lo la si dak la ke se phan dak la pu khai dak la pu amoy ar bung pu lo la si chu het sita mi li tum dak la pjr
Dalam kerja song hun setame ilitum press conference long setame dalam ilitum tek pon long lo dalam KSA cingrum po dalam pijar isu long setame dalam KSA dak kado kabe cingrum pet pensi dalam su isu long dalam kerja song pon po dalam po kita non an dalam pijar isu non anda do bom lang non anda cun celang lapen dalam po cun vek nang po si dalam po ilitum hin pen setame dalam bangke dalam po ilitum hin pen setame si demand pon lo dalam po kita non anda dalam po dalam pijar isu long an setame litum la po cingrum pet pen da kese cingrum pet pen da la po ka chesong po bang ken litum la po thek dam long le delo da si da la kapre students union dum halang dam sine da la khasi students union dum halang dam sine da la po alang litum da la ko an kang tang da la po guhati long setame mame da la khasi mam da la khasi judi mame sodat lo polote atum ge da la po amethang da la khasi students union la po ambulance pen setum da la po ge so chewan man la pen da la po menghelai long setame da la khasi students union dum pan lo kang tang la tom da la government an ta lat plopun la si dak la khasi students dak union tu mason thot dak la apsu dum halang nam sina dak la po apsu tum ke dak la po tribal lang bong ke la tum ke dak population ki ong nai lo asam long ke dak la po boy phit tami la tum ke dak la po asam arlo ke ingtang kring lang aro dak la po delhi bangalore se la tum ke dak la po arodo mate unit do la santot si dak la second dak la po most populous dak tribal tum pulote la ke missing tum lo dak la po missing tum se tame dak la po tmpk pola tum ta isiwe ta song dak la po isiwe students union la tum ta ingtang kring dolang la pen dak la guhati long se tame kalite kapre dak la po notice dak la po notice pen hong se tame la tum amethang unit do arodo la si la santot si mar dum ta do la pen isi dak la kuken dak la po kuki students organization dum ta dak la tum ke amethang autonomous council ta velo amethang kopini ta velo dak la tum ke pam lo kang tang la tum ke dak la pu Myanmar pen chinglok ha Delhi Bangalore andal tum ke arodu la pen dak la pu difu unit sita do la tum bon sita la tum dak la pu headquarter ki sivet la ke Manipur la si la hai khelong dak ilitum dak la pu charle dunang ji la pen dak la itum pen dak la tum ke dak la population na hin sitami ba kalite dak la ke do ka chathak sitami itum kar bitum pen la tum ke ong ta ong mu ka chathak ta tum da ong mu dak la pu chathak jam ajat ke do la pu phita me la tum isi la pu ka chingrum dak la pu chingrum vek nang ji pu la tum ta isi kama tha pen si la tum ta dak la pu lo charli asong mang la tum ke dak la pu thak pon pe la si la som thok si dak la pu hemprek long le aprang dak la ke se ka chingrum hen lo la bang te kenang sot lo pu dak la sinili tum dak matha pon lo la si dak la kadu kawe dak la kese aru an phanta la puniri tum dak la chuning ri pon lo dak la phur kimu la pu chipur pe pin pen ame thang ali chema tha the pin pen la pen jungjung ali do pu la chema tha the pin pen dak la karbi khai phan non la ke bang jilang arni ke dak pasung pon nang ne lo dak la pu chelang pon nang pu la dak kama tha pen ko ansi karbi khai dak ko ansi kisung doma iltum arjab don nang pu kama tha pen la tum dak ka chingrum bang ke la pu ke nang sot lo la pen non dak ni litum dak la pu angtan ke do dak la kese doan jiji kese pen chinglok nangong kese pen chinglok kapre adim ke doan long dikri si dak kese ke doan dak la ponilitum dak la paklar dak pen sini dak la ponilitum dak la pothaning tung lo dak la kese le ka chingrum lo pulote dak la ponilitum angtan ke do dak la long dikri si dak kese ke dak nitum ke dak la kese dak la unit mate dak la arusi do don po dak la poni litum dak la independently non itum dak la kado ka beta isi central body do rep side bon jita nitum ke dak la kese le ka chingrum lo polote dak la poni litum ke la so kese under se do don po dak la poni litum phan ke dak la song se ke the kali la pen logo se ke the kali mate ma me bidi sar se ke the kali nilitum bhange khei se ke the la si hula so khei dak hula so khei phan dak la kama tha pen dak la poni litum ke dak la hai sitame dak la poni litum la puchi o bupsi la poni litum ta dak la kese under se do don po sinilum dak la poni litum ta than pa chuni pon lo la si dak la ponili tum han ke la po arputa nang ne kopini credit nang ne kali te dak la ponitum dak kapang rum musin nang tum la puching rum vek nang ji puta kali bagal te bang asong tum nang kapang rum musin nang tum ching rum vek nang ji puta kali la si dak la pukado ka be la ponang litum dak la puching rum pet pen la ponang litum dak la puching wa ching sai no la ponang litum dak la ko pc ke me ma dak la ponang litum dak la koloso tower dak la koloso road map pen dak koloso atowar pen si la ponang litum la puching rum pon jima pul hai la ponang litum dalam metang bong setame la puching vai pon ignon la ponili tum ke dalam angtan ke do ke se an ke la ponili tum ke la ponang litum a phisi la arjab dinglo la si
nang litum hello dak la punili tum dak la ponu jok la punang litum hello la pu dak la punili tum apu api dak la punili tum ke dak la angtan ke do ke ese tum ke dak la punili tum ke dak la pu jangre so son si mandat lo dak la ihi ke tong la sinang la punang litum le la pu jingrum lo pulote la punili tum ta ning themuchet po la pun dak la kadu ka ven itum do an vean sitame la pu jakong themuchet po dak pu sinili mathak Dasi dak la punili tu mahin pen ke dak la punili hin pen mangga paan lo la non la pen dak la kaprek dak la kese tum dolang dak la alang li tu mahin pen sedami pathan pon to choro lo pasaba solam thi nagar ju pona pot la pen non ali nagar jolam thi bangke kar no rat penangan kyong dung arat tum long bangke la solam thi ka confuse made kamang hulam ta do je angtan ke se ke la taisia song lo ma mati halat tumbang kisi kacaprek akaprek asong si from to the lama polbang solam na kamang hutam do na sinon hedong dak jiji ke se maipu sarklimbia ke hai pisal minali tuma thengno than ponik lo nitum dak angtan ki do ke si la bangke kaprek asong lilo lake nitum la bangke nani tuhan than pachining tung angtan ke si ke la lo nitum dak kar bieng long pen angtan ong charli dam halaso ka charli dam along pan sin tumang ke angtan ke si pudam lo sisteme lake angtan bangke isi asong gali nan tuhan pachining tung bangke angtan ke si ke la lo kar bieng long pen kaprek long ke do dam pen handa ke charli dam o somar do masin tumang ke angtan kar bisden association pudam lo la lo tuhan pachining tung bangkeตั้งแต่ละเคสกับการร่วมทันน้องเราลองสารมีตรงตาไซดิ้งบอกกูพิสิทธิ์คนนั้นเลยถูกไหม Lalu nilitum ke kai ke me chidon lo ki dam tanga pors tame nilitum ta ke pangrin pande bori lo prang sta nilitum ka chisik ti tame dolo la penon la karbi ronga sarmai tum sta me ke kleme dam dolo la penalang tum sta me nilitum manang su phapon lo hala bang sorni sa me nilitum ke chi thanon dak la pen ke chi pa clear don dak lo je nilitum ke angtan ke si ke nilitum kai ke sta me kar benglong along si dolo nala alang nitum le jong si ke chingrum lo pulang te nilitum ke hala sorni mas nilitum ke lama ke chi pa sunik dat po lapen nil tumke non hela lang sesame pulo logo lapen bidisar lahai dong tumke thei gali karbia khai sin tumke thei nali tumlong si sibet dolo pulang ke nil tumke arutin mate district tin ake sita isibet lo lapen hala sorni masini tumke nali tumlong si dolo laloi to kardom pachin lo lasi lalo kese kaching room nang ji po alama puthak senil tum pinia por la son dak kaching room nang lo lapen ke wang nang lo nali tum matheng no lasi lalo da karbiang long arlo kese kaching room isivet kaching room redat ajo aro ke do ajoi ne dak penang an akisung phonang dong da karbiang long dong se tum langdam pol tang ta institute do penang college kaprek do lasi a college tin long sitame la son akisung do bangke la lo latum long si college ta college tin tame si union body do lasi la so union body dong atum tame election tame doji la son apor copy lo students ang bong tame akisung bangke la lo Komania bangke hala students union ko bathar dunji bang komania ar puben president popo komania bangke GS popo la son si komania tumake hala so lake nili tuma ake ese amunit lo la pen hala anut ka prek tumake lake nili tuma ke ese amunit lo popo la son si penaan ason aki sunge do bangala lo mane si ke ese sivet ka vedet a join se na dak students ang bong tame charbo side tida dokok tite lapen lason si komania bangke na ke hala so ke se le na ke hala so ke se amunit le popo lason si ka chelang se le ta dokok ti lake a hokalam lo lasi lalo ke se pude lake ka ilitum ka dokok veda chini lo lasi ko son se banga khai tum a song tum isivet ke do son si ilitum ta donang ji pulo anlo portante ilitum an so se ja kong do po lapen ilitum da karbiang long arlo sitame la bangke akisung ke lake avelo lapan klang lelo la se labang si thek pan si bachini lo kalang lo kasi nanti tum la kiasi chingrum ji apa nanti tum la ko pho kiasi lo mai phu la pen kong chung ban tum dam pen chung di dam som lo kalang do iklo nilitum ke dam tang april la cheklo la tarik crazy la sorni nilitum guwahati arong supia long la dan nilitum conclave padoponiklo la si hola so conclave along nilitum chingwai chingsai ni na koson si ilitum isivet ke doji ke donang koson si la isi ka padoji phanma gunitum bori pon lo apor la sorni nilitum la so hot nilitum pendak nilitum ke doan crazy akese means angtan ke doan akese tum pen chingrum si nilitum dak di forong supi banglo la pen nilitum au
tum office tin long stame aro ke to an na ke se tum long stame dam se nile tum kido lo stame pale dam lo la pen chopha dam lo la pen la soarni alang le tum ma cha tame la son lo ja ka tum mang ke kana ka chitong don ji han tame kapor iave la son si do kok te la pen kopilo ma tum chopha lor pen alang le tum nang chi chak don lo nile tum kalang lo ke se ka chingrum long ke la ke nile tum ke nang do don vek lo na arjap don thep lo la pen ke se ka chingrum ke nile tum ta ning hang lo pu se alang le tum nang chi chak don puoi phit stame nile tum ka chopha teng pen alang tum wang ige la son si do ko la si kupi pot si ke wang hai hedat lo ma la ta nile tum arjuing tum mate ke se ka chingrum ji pu ning hang hedat ma mate alang le tum methang arpu phan ka ching hon dokok ma la ta nile tum arju pon me la Kenapa Februari itu la bicara nanti iklan. Sebenarnya songที่แกเซวันรู้ละประเด็นปีลองละเป็นสิเพรสมิดด้วย kalang ถ้าเราบางส่วนเราเพรสมิดจุดนั้นเป็นหมอโปรดักชั่นitu kalang alam bukan yang sih mana ke se kecil macam dare dulu kita normal lah bahasa kecil tek lah tek kalang si kecil macam mana lu dikit dulu no teng polutang te lalo tum chipu bom lo la pen chepak lang bom lo ne tum isivet doji isi chingrum lo pu sita mela ke athak pen chot sini tum thek mon long lo ar lo pen kalidat lo la sian si ni tum pen am thek pon long lo a ke si tin sun sita mela lang tum phurki mu ke do lo la phurki mu ke ni tum ta la ke mane man pi pedet la kali la pen lang tum a phurki mu ke lalo malang tum chipu bom po ni tum hello ke me hala kapre ka ke si tum po ni tum hello a hokatum po ke lason si phurki mo jong si chipur bom lo polutang te la bangke kachingrum ji pukang theke avelo la pen thek dam long le la bangke le tum lang ke la se lang le tum ke lason si athak pen bangke chingrum lo puge bom lo sita me non puan ta le tum ke thek long lor lo ke rata tum ta non puan ta me kachingrum me thek long le dalo lason si dolo la si la ka kachingrum nang ji bangke la ka kenang sot lo la pen prabjin pen chingrum bi kenang po na la sila maju itu lah sila dia sikit itu lah rat ceri hari politik ni klaim rak pada sila mandat kalang lo sila suku thang itu lebih lebih holo tema lalo la si isi non elitum ke karbi students association polo la si association polo tangte la ke elitum students tum angbong se do chotang po la pendak bangke nilitum angtan penan ke matha ke lalo la si political pen bangke involved with nang po la si la bangke nile tum tame tuning rilo la pen la bangke non si students lo pote students ko son ma la son si chedo nang po la pen kai ke tame khai phan se la ke ar jap them nang po chi song bom nang po la se la political bangke involved nang nilo po se nile tum pachini je tangte mo pen la po nile je po ke ha ile tum ji ke se amai phoi tame poi lo po fe tame nile pen poi si ni halai pon poi po la si ke si ke chingrum ni po long bangke aprang 2009 nan ingkan pen ten nan ingkan claim lo ji ke se pen la pen pu thot claim tholo 2011 nan ingkan 2011 nan ingkan tame halo so tami claim lo GGKSA pen Nogong KSA Dashboard KSA pen Chenglok project KSA Kabila Medama UPDS pen Chenglok kato ko we claim ra pelo halo so tami KSA chingrupo mo pen ala arjupon long la po ke hai tami na julo mane kiramtang PGR ka chisong ho tami mane isi video clip seglong litum Karbi Student Association KSA kaching room lo po tami hala so hot pen tami Karbi Student Association kaching room lo po ke pu bom tami non puan tami theklong dalo hala so tami ching room po lo 2011 ani kan tami claim lo so ta ching room dalo chaprak dam lo ampa ke la pu Kabila mera mai KCS tum ta claim lo la pu la son claim bom pen ang pu thot la son si chekang jam lo la pen det tami angko niltum last time la conclave Karbi student conclave puniltum la angtan kido ana KSA angtan kado kawe la pu angtan ke Charlie kido ana KSA chelang pet pensi nitum Karbi student conclave pu Guwahati long bi lo hal dak tami nitum la so prang tami sai kado kawe kam claim lo la office dam se tuning ridam lo alang nitum tami hal dak dam pen alang nitum tami na pulo Karbi lo Charlie song kachingromi phanke nitum ge kai kis tami ready lo kado kawe KSA tami kai kis tami ready lo si tami hal suani tami nang chitong nun dal chingwai chingsai ami long se tami hal so ta
กะจิงรอมังเทเกลิตุมเทกดำลงเลยแต่ละลาเป็นอังกูปุถอดนนรองสารอเมตามีอังกูกาบิรองสารรัฐอาตุมสตามีเคลมปนโลอลังลิตุมสตามีกีเคลมตามีนิตุมเทกดำลงลาเป็นนิตุมกระดูกวิรัตตุมตาเทกลงโลกาบิโลจาลียสงตุมบังเกมันเนลาปูนาเกเกปานุงยาสีลิตุมเทกดำลงนนอันสตามีกูอันในโซเชียลมีเดียลงลิตุมเทกดำลงโลนนมาลอมกาบิรองสารรัฐตุมAmai Arat Pudi Amai Karbi Rong Sarame tum stami claim lo tami tum Karbi Student Association tum dak kepanung masan sila tum thekdam long lasi halaso alam bangke non puan stami Karbi Rong kacing room dia alam bangke le tum thekdam long lila thekdam long lila pu bang ni li bang mathadam ke lasi hala prang pens dami chingrum pu non puan stami phusar phisar non ovi kimi dami na chela bomlo stami puai phit stami non puan stami kachela rang theke tum thekdam long lipin la lasi ilatum ning thedo la non 21st July Karbi Student Day ni stami nang itum non nang lebomlo lasi hala so ni stami isi kachingrum ang thek kachingrum pu bang sini li bang mathadam la am chalom Saya dalam Islam, karbing lomong dia sampai jadi nanti rong sar dalam jadi, non nak besorong saat karbing makan, irong sar asal sendiri lama jadi, wifi sendiri dalam antara tu hangat dalam isbukan kita belajar, mantan itu biasa sih mantan jadi, semua tak ada lebih ya. Lalu hokpet bang ke litum kacing room ke kenang solo ati kadok awe rong saramai tum tami kacun ingri alang litum semi saru sare ngamuni tum si non ke lawi kimi tum han kacun ingri nang ason si mandet loma di lasi ning thedam kadok awe kabilo chali song cari ponamai pu tum han an stami ning thedam lapo chingrum po posila Karbi Student Day ni stami nang lelo pola so ni stami isi mesen penang tek paklang tek po posini libang ning thedap ni litum kadok awe stami